Terima kasih. Pertama, masalah uroe nyoe marak sebahagian ureuëng tanyoe tuléh ayat-ayat ataupun kalimat thaibah di likot moto. Tuléh di likot moto nyan secara huköm zahir hana geuanggap peuhina. Meuhan teuk na tulésan meutuléh inan di likot, droeneuh seumayang inoe bak saf inoe kan dipeulikot cit kan? Hana kira peuhina. Keucuali meunyoe tujuan nyan geutuléh bak kaca moto likot, dari phon mantong ka kheun meuabée tulésan nyoe. Nyan berarti izdira kheun, izdiraan menghinakan ayat Quran. Tahinakan ayat Quran, meunyoe tujuan karena untuk tapeuhina, nyan malah jeuet keu murtad. Tapi meunyoe geutuléh lé gobnyan, keupeue neutuléh seulaweuet likot moto? Han beulaén teuh ureuëng ijak likot moto lôn roh baca. Misal nyoe kan galak tabaca peue nyang meutuléh kan? Neujak likot truk. Na biasa likot truk ka lheueh tuléh. Ha? Likot moto-moto truk. Ha. Pulang malu tak pulang rindu. Pasti roh tabaca lah. Ha? Pokok jih tanyoe nyang jak likot roh tabaca. Mam dituléh la ilaha illallah likot moto. Harôh gata kheun sikrek, la ilaha illallah. Tapi tuléh Allahumma salli ala Muhammad. Harôh tabaca Allahumma salli ala Muhammad. Minimal dia kadang seulaweuet sigoe, sigoe kadang seulaweuet, 10 goe geubalah seulaweuet lé Allah keu geutanyoe. Jadi tuléh nyan teugantung peue niet. Meunyoe niet ureuëng tuléh tujuan mangat ibaca bak ureuëng nyang likot, minimal seulama likot moto tanyoe lé ka harôh ibaca sigoe, walaupun sigoe tok. Nyan meunyoe nyan berarti jeuet keu dakwah, berarti ajakan kebaikan. Tapi nyang geutuléh nyan untuk geupeuhina, moto ka meulabu geuba lam-lam leuhop, lam-lam ék leumo geuba, ipupok ék leumo meulabu tulésan-tulésan ayat Quran nyan. Nyan meunyoe tujuan untuk peuhina nyan berarti hareuem. Nyang hana tujuan untuk peuhina berarti hana hareuem, teugantung peue kasad dan niet. Hanjeuet tahuköm seucara mutlak. Hanjeuet asai na tulésan bak moto likot gob tahuköm laju nyan peuhina ayat Quran, hanjeuet. Harôh kalon niat gobnyan peue tujuan.